Apala di partingkian on marhite naung dipasahatmuna tu hami nangkin di angka juhut na tabo, saonnari pe tong ro do hami mamboan angka ison dengke sahat, dengke tio, asa anggiat sahat angka na pinarsinta ni rohamuna. Tarlumobi ma tio ma antong angka mual siadopanmuna on olat tu joloan ni ari. Molo tung pe naeng songon on tama jala ulina na boi hubaen hami di na laho pajagarhon di hamuna raja ni amangborunami, unang ma mamilangi di angka di rohamuna. Tangiangnami ma i tu Amanta na martua Debata, asa angka tu badean ni ari on antong lam jagar hita marsipaolooloan baenonnami tu hamuna angka raja ni pamoruonnami. Asa dohononnami ma songon hata ni natuatua, tintin ma na tinopa, hodong ma lais ni ruma. Otik so sadia pe naeng na boi tarpatupa hami di partingkian on, Tuhan Debata ma na manggohi pasupasuna. Sidok boti ma hami amangboru. Emma tutu. Laos songon i ma amangboru. Molo tung pe songon on elek ni hatangku, aturhon amangboru ma annon di angka hasahatanna di hamuna martinodohon. Tangiangnami ma angka amangborungku da. Gabe ma.